ndifuna ndikuwuzeni izi. Ngati mukamagona mumalota mugonana ndi mkazi, Satani amakhala zoti akugwisa ntchito. Ngati ukamagona umalota uli ndi anzako amene anamwalira, amakhala zoti Satani akugwisa ntchito. Ngati ukamagona umatuka chimphwenene, Satani amakhala zoti akugwisa ntchito. Ngati zinthu zimene zikuchitika moyo mwana akuluakulu kumapemphera kwambiri. Mandivesa. Then ndifuna ndikuwuzeni nkhani ya Aubrey Sharma. Aubrey Sharma ndi mnyamata amene amachoka ku Chigwiri mu dziko la Malawi. Ndipo Aubrey Sharma ankaphunzira pa skulu ina yake imene inali ya boarding. Ndipo anapeza zoti ali mkati mwaphunzira muja, tsiku lina mkazi wina anabwera amenenso ankafuna malo pa boarding paja, ndipo malo anapezeka. Kenako mkazi uja anayamba kuphunzira pa skulu paja. Patapita nthawi pang'ono anayamba kufuna ma friends ndi anapanga friends ndi Aubrey Sharma. Anali pa chinzake, ali pa chinzake chonchija, ndi mkazi uja akamutumizira zinthu akwawo amagawana ndi Aubrey Sharma. Aubrey Sharma ndalama zimene amatumiza akwawo sankagwisa ntchito, ankagwisa ntchito za mkazi uja. Ndi mkazi uja ali pa college paja, anthu osiyanasiyana magalimoto odula amabwera pa college paja zamuona. Manivesa. Ndipo Aubrey Sharma akafunsa amene ndi ndani, ankatchula anthu aja, awa ndi mayi anga, awa ndi bambo anga, izi ndizi. Manivese. Komanso ena amabwera zamuona mkazi uja. Manivese. Aubrey Sharma sankaza zoti mkazi uja anali wa Satani, kapena kuti anali ochokera ku Mazi. Chone muziwa akuluakulu ku Satani kuli mabanja, ndipo kuliso ana akuluakulu, ndipo anawo akuyenda pa dziko lapansi pano. Mandivese. Anthu amakwatirana ku Satani, ngakhale uli ndi banja kale, koma Satani kuja enanso aliso ndi mabanja. Mandivese. Kaunakwatira pa dziko lenilini unakwatira ku Satani kujaso umakhalanso ndi mkazi oti uli nayenso ana, ndipo anawo aliponso pa dziko pano. Anthu ena akeso pano ndinena pano mucheza nawo. Ndipo unapeza zoti Aubrey Sharma basi amakhala ndi mkazi uja izi ndizi ngati pa ubwezi waukulu kwambiri. Unapeza tsiku lina maziwa za ku boarding akafuna kuti ayambe kulimba mayeso ametana abusa kuti azapempherere. Akuyandikira mayeso anetana abusa, ndi abusa aja anabwera pa skulu paja kumazapemphera. Ndi ana skulu amayika pamodzi, anayamba kupemphera, ndi mkazi ujaso mnzake wa Aubrey Sharma uja anali pa gulu paja. Kunapeza zoti zimbapemphero zija zinkapanga effects, ndi anayamba kukuwa. Maziwa amene amapangira Satani. Manivesa. Kangati zoti zimbapemphero zija zitumiza moto kwa iyeyo. Manivesa mkazi uja anayamba izi ndizi. Manivesa. Abusa aone chochitika ndi chani, anathamangira kwa mkazi uja kumaka mupemphera. Ndi mkazi uja ankafuna mphamvu zomenyana ndi abusa aja, koma zone mphamvu iyo uja analibe zochuluka. Manivesa. Ndi akatumiza zimphamvu zake kwa abusa uja koma sizimatheka. Kenako mkazi uja anangosowa. Atasowa abusa anafunsa, kazi amene amudziwa ndi ndani? Anthu onse analoza Aubrey Sharma, fere Aubrey Sharma ndi amene ankacheza ndi mkazi uja. Unamudziwa bwanji kazi? Anangobweranso pa skulu pano mawu. Amuza usapanga mistake imene. Kazi lumu ake ndiliyo. Anamtenga Aubrey kupita naye kulumu kuja pamodzi ndi abusa aja. Alumu ake ndi kuona zonse zimene zina za mkazi uja zinasowa. Panalibe chimodzi, even chimodzi panalibepo. Anali ma laptop izi ndizi, zinthu zabwino zonse zinasowa. Aubrey Sharma anazana zoti inenso anandipasa chani laptop. Kupita kulumu kwa Aubrey Sharma kwapeza laptop ija yasowa. Mandiveseti. Abusa ajaso anampemphera Aubrey Sharma, amafuna kulesa Satani iwe ndiwe. Ndipo nasala pang'ono, ndipo Satani amakugwisa ntchito iwe sakudziwa. Mandivesa. Anampemphera Aubrey Sharma uja. Kumpempherera. Ndapeza zoti Aubrey Sharma anamaza kumpempherera, abusa aja anapita. Usiku sanagone. Kazi uja ankambwelera Aubrey Sharma uja. Ndabwera zauti yenga izi ndizi. Ndi amangokuwa Aubrey Sharma uja, ndipo kukhala yekha zimamvura. Fori mkazi uja amabwera zampanga atake. Aubrey Sharma uja amamfunitsisa Aubrey Sharma uja. Mandivesa. Kenako abusa so anabweranso kachikena kuzamtenga Aubrey Sharma uja. Atamtenga anamuwuza uzoyani, apa ndiko bwino kakhala nyumba kwanga. Anapita naye kakhala nyumba kwake. Namampemphera tsiku linalonse. Mampempherera. Kazi uja bamabwera bentha inake kumazamvutitsa, koma mpota abusa anali pafupi amampempherera munthu uja. Mandiveseni. Ndipo unapeza zoti kenako zinasiya zinthu zija kumbwerera Aubrey Sharma. Ndiye nkhani imene ndifuna ndikuphunzitsana akuluakulu kuti osamapanga chifriend ndi anthu osawadziwa oti mangokumana nawo panjira si bwino akuluakulu. Mandivese. Zinthu zangati za Aubrey Sharma zingati zochitikirani makamaka anthu amene muli ku skulu kumakhala osamala. Fayoti anthu ena ake si anthu enieni, amachokera ku Satani kuja. Ndipo izizi zikuchitika akuluakulu makhala osamala kunja kuno kunaopsa. Izi zimene zinamuchitikira Aubrey Sharma, panopa ali bwino ndithu, amatha kuyankhula koma amapanga zinthu ngati wamisala. Akuluakulu chonde kumakhala osamala.